Ég kominn að fuglasafni Sigurgeirs. Það staðsett hér í Neslöndum í Mývatnssveit og alveg einstakt safn hér inni sjá við sýnishorn af nánast öllum fuglum í íslenskri náttúru ásamt því að hér líka bátahús þar sem við getum séð Já, svolítið veiðihefð mývetninga, við sjáum hér samgöngumáta fyrir tíðar ásamt skemmtilegum upplýsingum þar í kring. Þetta safn algjörlega einstakt og óbóðslega mikið þessi virði að heimsækja. Og það líka svo fallega staðsett. Þetta alveg einstakt safn og virkilega haganlega fyrir komið og þið heyrið það kannski hérna á bakgrunni en hér hljómar fuglasöngur allt og þetta veitir manni, þetta svona byggir svolítið upp þessa stemmingu sem hér virkilega einstök stemming að koma hingað inn. Þá ég kominn í Reykjadal, ég kominn að Laugum. Hérna á Laugum rómaður veitingastaður Dalakofinn. Hér hægt að fá heimilismat og alveg hreint dásemdar pítsur. Bara það sem ykkur dettur í hug, kjötsúpan, hún goðsagnakennd. Ég kominn að bænum Vaði í Þingeyjarsveit hér á bökkum Skjálfandafljóts til þeirra í Original North. Það sem við ætlum að gera hér að við ætlum að hoppa upp á eins og eitt stykki fjallahjól með rafmagns aðstoð og við ætlum að skella okkur upp á Goðafossi einhverja 17 km. Þetta verður afskaplega skemmtileg leið enda umhverfið algerlega geggjað. Æ, hvað erum við búin að hjóla langt núna? Rúma 11 km. Já, hvað erum við mikið eftir? 6. Ég blæs ekki nöðu, sagði þú? Bara rafmagnið bara, ég ekki að klikka á þessu. Við erum líka alveg að vera komnir, þetta ekki mikið vandamál. Goðafoss einn af fallegri fossum landsins. Stundum, bara stundum, þá geldur hann fyrir það í okkar huga hvað hann Í rauninni nálægt þjóðveginum, það kannski aðeins of auðvelt að komast að honum. En það tekur þetta 2 mínútur frá bílastæði að komast hingað niður á Goðafossi og hann bara svo óbóðslega fallegur. Þannig að það þýðir bara það, fyrst hann svona nálægt, hann svo aðgengilegur að við getum bara sest og notið lengur. Gefum Goðafoss tækifærið. Langleiðina komnir tilbaka en það vantar smá orku til að klára og þá að sjálfsögðu erum við með heimigert flatbrauð og silung eðal reyktan silung þetta verður ekki mikið meira orginalin þetta Hér í Þingeyjarsveit á bökkum Skjálfandafljóts ljúkum við demansingnum í þetta sinn þó auðvitað getum við teiktan og togað eins og við viljum. En það sem hvað merkilegast við demansingin upp á hversu margt ótrúlegt hann hefur að bjóða hvort sem við viljum fara í hvalaskoðum, við viljum skoða frábær söfn, njóta ótrúlegrar náttúru, við getum ásbyrgi, við getum farið á hestbak, við getum... Skellt okkur á fjallahjól, svo höfum við Dettifoss, við höfum Goðafoss, við höfum Mývatnssveitina eins og hún leggur sig, við getum gist í tjöldum, hótelum, það möguleikarnir eru óþrjótandi á demantshringnum. Það ástæða fyrir þenni demantur,
hann betri en sumir eðal málmar sem talað Það mín skoðun, persónuleg, við skulum ekki fara dýpra í það. En demarsringurinn, við getum keypt hann á einum degi, ég tók hann á 5 dögum, 5 dagar, hefur þurft að taka hann á 10 því að það svo mikið að gera hérna á leiðinni. En hvet ykkur til að prófa, ég vil þakka ykkur fyrir samfylgdina og hlakka til að kynnast ykkur aftur á öðrum vettvangi, mögulega þessum, hver veit. Takk fyrir mig.